Siyabonga. Konke lesi sihlalo singaphakamiswa silingane Siyabonga Jesu, siyabonga. Siyabonga nje bazalwane ukuthi entsambama uNkulunkulu ophakathi kwethu. Thank you, Haleluya. Jesus. Siyabonga ukuthi amazulu anathi. Haleluya. Bazalwane ngiyathoba kakhulu lakuthatha lethuba ngibingelele ekuholeni encekwini ngayibekile uNkulunkulu kule ndzawo ukuthi ngiyo lentawubusa noma lentawubuka lesibaya sakhe nalibandla lakhe latidalele lona. Haleluya bazalwane. Ngithobe kubabe namake Apostle Green Masilela egameni lenkosi. Bese ngiyabingelela bazalwane kuto tonke tinceku taNkulunkulu latibekile phakathi kwethu netincekukati. Ngibingelele kubaholi belibandla. Haleluya. Ngibingelele bazalwane kini nonke ngegama lenkosi. Haleluya. Ngingumntwana waNkulunkulu bazalwane, ngiyamthanda Jesu kakhulu. Kunako konke ngiyamangala nje langentela kona. Haleluya. Uvuma kuthula umqhele webukhosi awubeke phasi. Haleluya. Yes. Wase uyehla udala emhlabeni. Haleluya. Hallelujah. Utela tolandza mine back from kufa kwaphakadze. Kufa lokwefika ngesono nasifika ensimini yase-Edeni. Wase uyabona ukuthi ngeke kulunge ukuthi sono sifike ngekunyenyela singakuthola kuze bese kuphelele. Haleluya. Ngiyabonga kwathi ukuthi wena watokuhlenga ngengadi yakhe. Haleluya. Ngiyethula ukuthi bazalwane uNkulunkulu abevele asidale wasibeka saba ngcwele. Haleluya. Nanokushiya nomngcwele ngoba sento sethu bazalwane. Haleluya. Uphinde yena uyakunikela ngeminikelo longetulu, uyabuya futhi utosilanza back. Haleluya bazalwane. Umusa ukwati lokho bese uyakuhlonipha ubamba ngekuthuthumela nokwati ukuthi ngalandwa ekufeni ngangifanele ukufa. Haleluya. Kodwa yena wala ukuthi ngingaba nokufa kwaphakathi, wakhetha ukuthi kufe yena esikhaleni sami. Haleluya bazalwane. Ngiyamthanda ke uNkulunkulu kakhulu. Lokho akumbangeli emahloni kusho bazalwane. Imihla nemalanga umphefumulo wami nje langadelela ukuthi Nkosi tambule phindze kangcono kunalolu esengikubone kungekho. And impela uthembekile ngelanga nelanga ubona lokusha nje langikhomba kona ukuthi nala solo ngimi. Haleluya bazalwane. Kungako ngiba nekuthuthumela nangiva tindzaba letinjenganati lebetisekhelete kulamalanga. Haleluya. Kuthi kulelinye live, haleluya, benta umcimbi umkhosi, bathi lo mkhosi lona ngumkhosi wokuphakamisa Sathane, baze bamakhe netithombe takhe, bagcoke tindlela bathi sihambelana nalesimo lakiso Sathane, bese baparade khathe edolobheni labo, bajonsa iparade lenkulu, shaywe tingubhu benjeya. Haleluya. Bathi kunye lokuchazile bazalwane ukuthi sebamakhile kuSathane. Ngibo baphinde bamuvishe, bamuvishe. Haleluya. Uthi akhone kumuva. Haleluya. Ngisabuka le le video bazalwane kufike lokuthi ekugcineni kwabo konke ingcondweni deep down bayati ukuthi sigodo lesi sibadwe ngibo. Haleluya. Mina ngikhona uNkulunkulu ngibukela yena atilaleleke. Haleluya. Akafuni kulekelelwa ukuthi athwalwe ahanjiswe. Haleluya. Khona uNkulunkulu lo setindzabeni tonke ngasikhathi sinye. Haleluya. Uyathi kusenteka ngibuke ngibuke nani lalabantu lebebalandzela lesinekiso lesi. Haleluya. Ngemva umoya wami uyadzabuka. Haleluya. Bathi kunalokwentekako imindeni bayicedza lenkonzo yakho. Haleluya. Kuchamuka uthukuthela lwandle ngendlela lematima bazalwane. Kuchamuka sihushuhushu lesiphephula noma ngayini. Bathele bajudane-ke bafile bantu uNkulunkulu ngaze usube sekuthulula lelilaka lakhe wathi no senihambe kakhulu. Haleluya. Sesengiphumule kwaba kakhulu. Haleluya bazalwane. Uyaphilise lithi nakulebe kadlala ngoba kufakwe nebantu ba-actor bagcokiswa timo ukuthi lona-ke uthatha sikhundla sekubangisathane, lona-ke uthatha sikhundla sekubangiJesu. Bese-ke bathi-ke bebekaMsathane besahleli-ke kutrone lo Jesu besabethiwe wahlushwa wasulala phasi. Haleluya. Thinte ekugcineni lekwanti ukuthi unemanga wathi kahle kuthi indzawo yakho ikuphi. Bathi-ke lelo bajudane lo bekadlala Jesu uthi na kwenteka lesukushukushu noma lesiphepho kusho ukuthi uphephile bazalwane but utholakala afa same day ngengoti yemoto. Ngibuhlungu lokuthi abantu baNkulunkulu bafa bafele ebumnyameni bazalwane bamthethe uNkulunkulu akathandi nalokuthi kufe muntu. Haleluya. Kodwa nje kunalokuthi uyati uNkulunkulu usiphilisa esikhathini segrace. Akusho ukuthi ngeke akhone ukutilwela timpi takhe. Haleluya. Angatilwela timpi takhe ngale ndlela bekavele adilwa ngayo ku-Old Testament bazalwane. But nje uvulela umusa ngenxa yana inkonzo layenta Jesu. uNkulunkulu wavuma lokuthi bese uyamthela nje lo musa lamhlabeni. Yathi silatika bazalwane simbhendisa uNkulunkulu kube lokho. Uyathula. Haleluya. Siyablasfema ngendlela lesimanga. 2 minutes simemeta ukuthi lesikwentako imimangaliso lesinayo siyente egameni lakhe. 2 minutes siyaphuma sima eshashalazeni siyamemetela hayi bo kahle siniyena konke lesikhuluma ko akekho lo Nkulunkulu. Ebazalwane isibeketelela uNkulunkulu. Kunokunye ngengivemile nake ukuthi uyabona ke nyalo kube ngimi uNkulunkulu ngasekhona ke ngikwentile. Kodwa yena ngemsa wakhe bazalwane uthi usifuna sonke siphile. Haleluya. Kungako nje ngiyathuthumela imihla nemalanga nakukhulunywa ngetindzaba taNkulunkulu. Haleluya. Umthandazo wami usekutheni Nkosi mangimane ngingakuhlazi, ngingakuhlambalati, ngingakudzabuli. Haleluya. Angimane ngihambe eqinisweni lakho. Bazalwane, kuncane lengingakukhuluma ngite nje letha ubufakazi ngasho njalo. Haleluya. Ngiphelele umbiko ukuthi kufanele kube khona lengingakukhuluma. Haleluya. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi yena uthembekile sonke isikhathi kuhlala kukhona la ngakusho empilweni lethu as long as sivule indlebe salalela. Haleluya. Mzalwane, ngiyacela sibuke kanye kanye emabhayibhelini ethu indzaba lelapha encwadzini ya First Samuel. Haleluya. Sitawufundza chapter 15. Amen. First Samuel chapter 15. Sitawufundza lesimcala lapha verse 10 size siyofika ku verse 24. Amen. Amen. Angifundze bazalwane. Namhlanje sifundza, sifundza lowagcotshela kufundza. Amen. Akekho bazalwane. Verse 10. Verse 10. First Samuel chapter 15 verse 10. Amen. Sihloko sithi ukuchithwa kwaSawula ebukhosini. Livi laSimakadze lefika kuSamuel lathi, Sengiyatisola kutsi Sawula ngamenta inkhosi, ngobe sewungihlubukile wangete wayigcina imiyalo yami. Samuel wakhatsateka kakhulu wakhala kuSimakadze bonke lobo busuku. Ekuseni ngeluvivi Samuel wavuka wahamba wayakuhlangabeta Sawula. Kodwa watshelwa kwathiwa Sawula uye eKhamela lapho efike walimisela litshe lesikhumbuzo kanye ngaye. Wase uyajika ubuyela entasi eGilgali. Wathi kube Samuel amkhandze Sawula wathi kuye, Simakadze akakubusise. Ngiwufezile umyalo waSimakadze. Kodwa Samuel wathi, Pho kwani lokukhala kwetimvu lengikuva ngetindlebe tami? Kwani lokubhonsa kwetinkomo lengikuvako? Sawula wamphendula wathi, Emasotja akutsatse kuma-Amaleki eta nako agcine timvu netinkomo letikhuluphele kutsi kutawukwentiwa ngako umhlatjelo kuSimakadze Nkulunkulu wakho. Kodwa konke lokhu lokunye sikubhubhisile kwaphela. Samuel wakhuluma kuSawula watsi, Bindza, ngitakutjela kutsi Simakadze utsiteni kimi kulobusuku. Sawula watsi, Ngitjele. Samuel watsi, Nome wena utibona ungulomncane, kodvwa manje uyinhloko yetive tema-Israyeli. Simakadze wakugcoba kutsi ube yinkhosi etukema-Israyeli. Simakadze wakutfuma kutsi hamba ubabhubhise bonkhe labantfu lababi labangema-Amaleki, ubahlasele uze ubatsanyele baphele batsi nya. Awukamlaleli ngani Simakadze? Uyitfumbeleni lephango, wenta lokubi emehlweni aSimakadze. Sawula watsi, Ingani ngimlalele Simakadze. Ngiyile kuyawukwenta lo msebenzi Simakadze labengithume wona. Ngiwabhubhise onkhe ema-Amaleki. Ngase ngita nalo ngase ngita nalo Agagi inkosi yawo emabutho atsatse imphango kuletimvu netinkomo letikhuluphele kakhulu kutsi kutawuba ngumhlatjelo kuSimakadze Nkulunkulu wakho eGilgali. Ngichubeke. Amen. 20 up to 24. Samuel wakhuluma watsi, Simakadze uyajatshuliswa yini ngiminikelo yekushiswa nemihlatjelo kunekulalelwa kwelivi laSimakadze? Kulalela kuncono kunemhlatjelo, kuqaphela kunekunaka kuncono. Kunemanoni etihaca ngobe kuhlubuka kufanana nesono sekubhula nekutigcabha kufanana nekukhonta tithico. Njengobe walile kutsatsa umyalo waSimakadze, nyalo sewukwalile kutsi uqhubeke ube yinkosi. Amen. Praise the Lord. Baba wethu longcwele siyabonga. uNkulunkulu weyise wethu Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu babe nalamuhla etimpilweni tethu. Babe wethu longcwele wena ungumdali wako konke. Tsine Nkosi singumfanekiso wakho Nkosi nemfanekiso welivi lakho. Nali Nkosi livi lakho selifundziwe Babe wethu losesihlalweni senkosi uthinte Nkosi uyabonga ukuthi evini lakho lencwadi lena ifihliwe kulabathi bahlakaniphile yase imbulwa kubantwana. Babe wethu longcwele sisabuthene kulendlu simantwana lamuhla ebusuku. Babe sithi siyathandaza yimbule Nkosi etingqondweni tethu etinhlitiyweni tethu. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Babe wethu longcwele livi lakho Nkosi ulifananise nembewu babe lehlanyelwe emhlabathini ovunzile bese iyamila. Nanti Nkosi inhliziyo tethu uNkulunkulu tite kulenandlu babe tivunzile tivunzile livi lakho. Hlanyela ke Nkosi bese iyamila ithele kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu. Wentele Nkosi ludumo uNkulunkulu nempatshalo lakho ligama. Bese uma Nkosi nencekukati yakho nalamuhla ebusuku Babe wethu losesihlalweni senkosi khuluma Nkosi emizindlweni yakhe khuluma Nkosi ngelivi lakho uNkulunkulu lothe aliphumi lihambe libuye umsebenzi engakawenti nalamuhla ke Nkosi Luka 1:37 uthi uNkulunkulu ongahlulwa lutho Babe sonke isimo lesikhona kule ndlu ngaleli vi leli uNkulunkulu sithandazela i-restoration ne-turnaround ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Babe wethu longcwele sonke spirit lebekade Nkosi simile babe semembi kwelibandla ngokuthi singabi ne-encounter nawe babe sakhoza babe i-barrenness babe longcwele siyathandaza namuhla Nkulunkulu ubhekeke ngokwetintfo takamoya ngalelivi Nkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu ngoba ke Nkosi nalamuhla Nkulunkulu tindzebe tencebati yakho babe ukhulumile kuJeremiya wathi Jeremiya wena ngitawukwenta kutsi nawukhuluma kulesive emagama lowakhuluma Wentele babe wethu ngalomlilo wemvuselelo. Wentele kudunyiswa ngekuphatha lakho igama. Kuze kube phakade naphakade. Amen. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Bazalwane la la sifunda khona sihloko sami isiphe igama lithi uyalalelwa uNkulunkulu. Hallelujah. Namuhla nje ngisafuna manje ukuthi ke jale yini ba yini babe lengayikhuluma ebandleni lakho ubekile nje enhlitiyweni yakho ukuthi uNkulunkulu uyalalelwa. Hallelujah. Kude lokumjabulisa kakhulu kangangekulalela. Hallelujah bazalwane. Lapha ke bazalwane sifunda khona sifunda indzaba lethi ayibe ngetinye tindzaba leselentinga siyajwayeleka la vina uNkulunkulu. But nje lokuchaza kwevina uNkulunkulu ukuthi khona indlela yokujwayela. Hallelujah. Ngoba namuhla the same verse isho lokunye. Kusasa lisho lokunye. Nangelanga lilandzelako futhi haleluya bazalwane. So ke kuloko bese ungivuselele emphefumulweni wami ukuthi no there is nothing like kulejwayela livi lakho uNkulunkulu because wena uya ngalesambulo ufuna ukusikhuluma that moment. Haleluya bazalwane. Lasifunda khona ke Sawula sowugcotshiwe uyinkosi. Haleluya. Nawuyilandza ngale ngemuva lithi leli vesi Sawula abesake walwa timbi. Haleluya. Lithi manje ekubeni sagcotshiwe waba yinkosi vele moya waNkulunkulu wehla wahlala kuye. Haleluya. Lithi manje kunetimbi Sawula lebe sake watilwa ngaphambilini futhi watilwa wancoba bazalwane. Haleluya. Nawufunda nje lapha ku verse 47 nawungale kwa ka chapter 14. Haleluya. Liyachaza ukuthi manje bese alwe tonke timbi bekadilwa bekenta umonakalo lize lisho njalo lagcinela lo verse 47 lithi abethi lapho ajikele ngakhona ende umonakalo. Haleluya. So ungabuka ke ukuthi kusho ukuthi le ndoda lela beyibusiseke kangakanani noma ke uNkulunkulu bekasebenza nayo kangakanani. Bazalwane uNkulunkulu akatiphilisi. Haleluya. Naye wamkhetha. Okay, yebo sive lesathi sifuna inkosi. Haleluya. But uNkulunkulu lo wagcoba Sawula ukuthi akube nguye nenkosi efuna kulesive. Haleluya bazalwane. Ngenxa yaloko ke uNkulunkulu moya wakhe wawehlisela kuSawula. Wawuyenta futhi Sawula imisebenzi yemandla ahamba naNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Nanyalo ke naye lempila yakuyo nalo Sawula. Haleluya. Lithi abeya empini yema-Amaleki. Haleluya. uNkulunkulu ema-Amaleki akakajabuli ngawo because lithi livi lakhe abeke ahlasela abantwana baka-Israyeli nabaphuma eGibhithe. Haleluya. Akabukelanga phansi lokho uNkulunkulu akubamba wakubeka akakukhohlwa. Haleluya bazalwane. Then nyalo because sebanenkosi uthi ke hayi because sina nawo solo sihambisana Sawuli angithume wena naleli lama-Amaleki ongiphindiselela nanga wena abantwana bami. Haleluya. Lithi lelivi abebabulele bantwana babulala abafati babulala yonke into nabathola lesive sama-Israyeli. So sibenda umonakalo lo waba mkhulu kakhulu. Kungako uNkulunkulu afisa lokuphindiselela kubo. Haleluya bazalwane. Uthi ke uNkulunkulu nakamyala ke Sawula uthi hamba Sawula uye kuyolwa lempi nalama Amaleki. But ke ungisize kukunye ngenxa yesento labasenya lapha ngibabulala ngenxa ukuthi babhadala sento labasenya abafani nje naleletinye tive lebe tihamba nje tibulawela ukuthi ticenza indlela yehambe ba-Israyeli. Haleluya. Laba banesono thite labasendile. Haleluya. Uyamyala uNkulunkulu ukuthi akafike acophule konke, acothule ibhodlo lesekelo. Uthi ubulale uze uyakubala, uthi ubulale nje inswane yakhona, ubulale intwane takho, ubulale konke. Haleluya bazalwane. Uya Sawula, uya uyakithi vele uNkulunkulu lamthume khona unaye vele. Haleluya. But nasafika Sawula liye kulempi. Into yekucala bazalwane uthi uNkulunkulu akabulale bantu bebedele utawuphila. Namo Sawula athatha the head yalesive agoge inkosi yakhona. Lithi livi laNkulunkulu wathi kwala kumbulala wambeka. Haleluya. Wase uyendlula Sawula before abulale letilwane waqale wakhetha ukuthi leti tikhuluphele. Yeke kulungibulale leti tikhuluphele kangako. Ngazi ukuthi umoya wesitha wamkhiphela Sawula wamnyonyobela. Haleluya. Waqala ukubuka ngemehlo langasesiwo lahamba namoya waNkulunkulu. Wabuka ngemehlo endalo, emehlo enyama. Haleluya bazalwane. Watibona tikhuluphele tingakafanelwa kufa. Uyatitsatsa yena nemadvodza lebekahamba nawo, batitsatsa tonkhe letikhuluphele batibeka eceleni. I am sure ukuthi the main reason kwakunesiko ukuthi bacabanga ukuthi bayonikela ngato uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Bese batentela bona imphango. Haleluya. It's like bese bajwayele ukuthi thina nasiya emphini sibuya nemphango. Nalana ke babona ukuthi ungathi uNkulunkulu ufuna kwenti waste. Siyatidzinga letinto leti, imphango siyayidzinga. Ngeke siye emphini singabuyi nemphango. Akunendzaba lokuthi ngibani lokhulumile. Haleluya. Thina sesijwayele ukuthi nasiye emphini kusho ukuthi siyadingile lawo malanga. Haleluya bazalwane. Uyahamba ke Sawula, uyakwenta konke lokho. Lapha la sasifunda khona bazalwane, lithi leli vila uNkulunkulu, uNkulunkulu ufika ukhuluma kuSamuel. Samuel akekho lempilo, use ukakhe Samuel bazalwane. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu, uthi uNkulunkulu kuSamuel, hey, sengiyadisola kuthi Sawula ngamenda inkosi ngobe sowuhlubukile, wangeke wayigcina imiyalo yami. Haleluya. Uhlubukile, wangayigcina imiyalo yami. I'm sure ukuthi by the time Sawula abengathi ukuthi uhlubukile uNkulunkulu. Haleluya. Yena bekathi ukuthi uthi le angiye empini ngiyokulwa nema-Amaleki sengimi. Haleluya. Futhi uthi ngifike ngibulale yebo ukhona lengikubulele. Kanti ke uNkulunkulu ubulala konke. Lithi ke leli vila uNkulunkulu kwamkhathaza kakhulu lokho Samuel. Ngazuthi wopha Samuel enhliziyweni yakhe, wa-understand ukuthi sekushone lokhu lakukhuluma uNkulunkulu. Haleluya. Ukuthi ukwalile ukumlalela. Ngenxa yokwala ukumlalela bekathi Samuel ukuthi kulandzelana. Haleluya bazalwane. Phela simbonile Moses, bebanayo le history, bebahamba ngawo lo mlando wabo bazalwane. Bayamati Moses asalungela kuyongena eKhenani. Haleluya. Ngenxa ye-pressure layithola abantwana baka-Israyeli, lithi livi laNkulunkulu bebakhala ngemanzi kanti sebake bakhala ngaphambilini. Wakhuluma uNkulunkulu kulokucala wathi shaya lidwala Moses. Bantu batonatha, washaya lidwala aphume emanzi. Haleluya. Nasekwenteka for the second time, uyaphinda uNkulunkulu uyamkhulumisa Moses, uthi Moses khuluma naleli dwala ukuthi alikhiphe emanzi. Haleluya. Kuyamkhiphela la Moses lokomoya lokungadzinwa bazalwane, lohlala njalo kujanaza. Haleluya. Kuyakufikela Moses. Na uyifunda le ndzaba ngale, ithi manje uze athi uze uthi Moses nasekumele asothe le ndzaba yalamali, uthi niyafuna yini ngimkhiphele imali? Haleluya. Akasasho Moses uthi niyafuna yini uNkulunkulu anikhiphele imali? Uthi niyafuna yini mina nginikhiphele imali? Bathi labantu vele sonile Moses, sifuna imali. Thatha induku Moses, ngoba intolo ulishayile lidwala ngenduku aphume imali. Thatha induku Moses uyolishaya lidwala. Uyathi Samuel ukuthi kwentekani Moses ngenxa yalembono yokwentekani asahambile nabantwana baka-Israyeli isigaba, asahambile naNkulunkulu isigaba, baba nebudlelwane naNkulunkulu lokutiyile, bakhuluma umlomo nemlomo naNkulunkulu. Haleluya. Kodwa ngenxa kanye, haleluya bazalwane, wangasamngenisi uNkulunkulu eKhenani. IKhenani icalwe nguye kusukela esihlahleni lesishawo, wahamba wayokulwa naFaro ngendzaba yeKhenani. Haleluya. Wayokulwa nalabantu along the way, basehamba babheke eKhenani, bathi akasayiboni ngoba angalaleli livi laNkulunkulu. Haleluya. Kuyamkhathaza-ke Samuel lokho kwakhe ukuthi ungamlaleli uNkulunkulu yonke into obungadela, hhayi ungamlaleli uNkulunkulu. Haleluya. Uyadzabuka emphefumulweni wakhe Samuel, kungako lithi leli livi wakhala, wakhathatheka, wakhala usuku bonke. Haleluya bazalwane. Ungathi besalangatelela sabe kuyawusanini ke kuyotshela nayindoda lengisawula ukuthi seyendeni manje. Haleluya bazalwane. Lithi-ke uyavuka lokho ekuseni, uyahamba uyawufuna Sawula. Bafike-ke bamnika livi ukuthi Sawula uvuke wahamba. Haleluya. Lithi manje Sawula uye eKhameni. Haleluya bazalwane. Amen. Nginikwa-ke namagama lalandzelako lokuthi impela Sawula timbuti netinkomo abengatithatheli uNkulunkulu, timvu netinkomo abengatithatheli uNkulunkulu. Lithi lelivi uye eKhameni, lapho khona athe nakafika leKhameni wafike walimisela yena litshe lelisikhumbuto ngaye. Haleluya. Lokusho ukuthi kulokwala ukuthatha Haleluya bazalwane. Lithi manje ufike endzaweni yaseKhameli watimisela litshe ukuthi libe sikhumbuto ngaye. Hayi ukuthi libe sikhumbuto ngekuthi uNkulunkulu umyisile empini yase nema-Amaleki. Phindze ngancoba lapho ebazalwane. It's not like ama-Amaleki abengakwati kulo. Haleluya. Ama-Amaleki abekwati kulo, abenalo amshaye Sawula. Haleluya. But ngenxa yokuthi uNkulunkulu abemnike lo musa wekuthi angayoncoba. Haleluya bazalwane. Kungako nawufundza le ncwadzi la ku-Old Testament utawukhandza ukuthi bangakayi empini nalamanye amakhosi angayi empini abeqala uyithathisa uNkulunkulu ukuthi sitayincoba yini athi uNkulunkulu yes noma athi uNkulunkulu no. Haleluya. Lokusho ukuthi nalena impi uNkulunkulu besayihlele encane ukuthi kumele Sawula ayincobe ngoba abethunywe nguye. Akawususa manje uNkulunkulu lo musa loyo etukwaSawula. Haleluya bazalwane. But Sawula wabona lokho akakukhanzi kuyinto lefanele kuyobonga uNkulunkulu. Kube mane lelitshe lesikhumbuzo kuthiwa bekayolendela uNkulunkulu. Haleluya. Ungabe encenye kuncenye naNkulunkulu ngakukhona la kubona lapho uthi deep down vele emehlweni akhe kunami. Haleluya. But le tento taSawula tikhombisa ukuthi kusekunaSawula. Sawula sowufanelwe naye kubekela tindzawo tekukhonta njengoba naNkulunkulu anetindzawo tekukhontela. Haleluya bazalwane. Lithi ke lelive wathi nasamkhanzile ke Samuel. Sikhuluma yena kuqala Sawula. Uthi simakadza akubusise. Haleluya. Leli vila likhulumako ngiva ngazuthi liphuma kuye Sawula but usendzaweni le-wrong ukuthi angakhuluma emagama la lakhuluma ngasimakadze nesibusiso sakhe. Because kunanatinto lasetentile Sawula letisho ukuthi somehow ingqondo yakhe ibonakala seyikhohliwe sibusiso kuya kuNkulunkulu. But immediately abona lo muntu waNkulunkulu kuyabuya engqondweni yakhe ukuthi ngoba wena waNkulunkulu simakadze akakubusisi. Haleluya. Ingikhumbuta le scenario, ingikhumbuta abazalwane le nangabe ingcebo yaNkulunkulu ikhashane. Ahamba ikhona into oyiphila le mpilo yokuthi azabeke lathi lefanele besikhumbulo sakhe. But immediately abona imoto encane yenceku ithi bese uyakhumbula sejamene ngiyabusisa ngaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. So uyaqala unconca tinyawo. Kanti angayiboni le ncebo yaNkulunkulu abehlwathika free kwenta lokubheka eceleni latiko nalokuthi akusiko lokuhambelana naNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Khuluma kucala uthi simakadze akakubusise ungazi ukuthi uyacover up uyambonga umbonya simo lesithile. Simakadze akakubusise bazalwane. Samuel nguye lebekakhuluma naNkulunkulu. Nguye lebekasithunywa saNkulunkulu. Nguye lebekabusisa. Haleluya. But in this instance akameli Sawula uva emavi latawufika washo Sawula la I mean Samuel kuye. Nekuva ukuthi utangaliphi Samuel ujaka yena kuqala senguye lo lobusisa ingcebo yaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Kanjalo umbuto uthi vele kusemsebenzini wakho noma kuyingcenye yemsebenzi yakho yini Sawula ukubusisa Samuel. Because sikhandze Samuel kunguye logcoba Sawula. But namuhla sengisawula lasathi awu lasamemedela sibusiso Samuel. Haleluya bazalwane. Usebenza kanjalo Sathane. Uyabhibhikotela tintfo. Haleluya. Abe solo angwena ushugacoateke kube ngazuthi solo kunjalo kwanakusiko. Haleluya bazalwane. Uthi ke simakadze akakubusise. Ujaka ukuthi ke ngifezile umyalo wasimakadze. Akakaphuphi Sawula sowufezile umyalo wasimakadze. Ungazi uthi wakhile Sawula nakathi hla ambona ukuthi hawu nami Samuel. uNkulunkulu soyaphi umyalo wakhe angawuyenzi. Ujaka ke kuyena yemtshela ukuthi uyena Samuel. Uyakhohlwa Samuel tithatha direct uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Usamufezile umyalo waNkulunkulu. Moya wemanga uyamkhiphela Sawula ngenxa yesisaqala sono sokuvela usentini. Sono sekungalaleli. Haleluya bazalwane. Uthi ke nakaqhubeka ke uthi ke Samuel pho nangabe ufezile njengoba thina nawe siyathi umsebenzi wakho bekuwukuthi uyobulala yonke into yini pho leli khalako walo msindo lokhalako nangabe wena ujaka ukungitshela mina sowufezile umyalo waNkulunkulu. Shinde Sawula athi emasoja akuthathe kuma-Amaleki. Uthi umuntu osethathe kubani Sawula ngemasoja akusiwe bowuthunywe bani lo msebenzi nangabe umyalo usokhuluma ukuthi lokukhalako ngumsebenzi owentiwe ngumasotsha. Akayivumi Sawula licala lakhe bazalwane. Haleluya. Instead uyayishifta iblame uyishiftela kulamasotsha lebekahamba nawo. After all nguye longamele lo msebenzi wonke. Emasotsha ekusita yena. Haleluya. But nyalo uthi nemasotsha lasayithethe ulingisa Adam esimini se-Eden ukuthi ngulomfana lowawunika yena. Haleluya bazalwane. Uthi naye lamasotsha abese ayithatha le nto leti uyasugarcoata atithathele ukuthi afuna kuyonikela ngato kuNkulunkulu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Wazi umuntu ukuthi nathi uNkulunkulu lifunani khona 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 nyana. Haleluya. Umoya wobutsotsi bazalwane ngiyakanta eminye imimoya bese itawula kanyana ibe yinengi. Haleluya. Uthi ke emasotsha akuthethe ema-Amaleki eta nako agcine timvu netinkomo letikhuluphele kutsi kutokwentiwa ngako umhlatjelo kuSimakadze Nkulunkulu wakho. Haleluya. Uzwile vele Nkulunkulu ukuthi inebucili ekhatsi. Bafuna kwenta kuNkulunkulu wakho, hhayi lo wethu. Yena akasatibali Sawula anguNkulunkulu wakho yena lakhuluma ngaye. WaSamuweli, haleluya. Ngenxa yokuthi-ke Samuweli ngazi ukuthi Sawula ngoba ngakutshela ukuthi wakho lo Nkulunkulu, sho sawathi naleti ndakini vele. Haleluya. Ungasachubeki nale nkulumo lokhuluma ngayo nasewathi ukuthi wakho. Haleluya bazalwane. Uthi-ke Samuel 16 Samuel wakhuluma kuSawula wathi Binza ngakutshela ukuthi uthi teni kimi kulobusuku. Haleluya. Uthi Sawula ngitshele. Ngathi akathembi Sawula ukuthi uNkulunkulu ukhulumile kuSamuel. Uthi ngitshele. Haleluya. Uthi Samuel noma wena bowungatibona ungulomncane kodwa manje uyinhloko yetive lema-Israyeli. Simakadze wakugcoba ukuthi ube yinkosi etikuma-Israyeli. Haleluya. Ungathi uthi Samuel wena ugiletika egameni lokuthi nawe umuntu nje. Um-Israyeli njengoba onke ama-Israyeli abhuca gilatika. Nawe wangena ekhathi kanti phela wena kunesigaba leso ubekwe kuso. Haleluya. Kunjene kunjene sono bazalwane lesendiwe ingcebo. Angathi noma bazalwane banaka njengami yini ukuthi kunentolo letisabeka kuletentiwa abantu. Tingathusi. Tithi noma tikhulunywa kube ngathi hayi kufanele kube njalo. Kodwa ngoba lesincane sono seniwa sonikwa inceku. Lonke iphepha yonke imedia ila ikhuluma ngithi inceku yendekwe kuthi. Haleluya. Umfundisi bantwana wendekwe kuthi. Lathi ngisho amagama laba wakhulumile lesinye isikhathi baze baba misquote. Haleluya. Inceku uyawukhetha sihloko malunga nemagama lamakhulu wonke lo mgwaqo. Inceku yendekwe kuthi. Ubekwa ngendlela ethi besinekiso sasidathi nanoma siyumzalwana funeka wathi wenteni-ke. Haleluya bazalwane. Ungathi-ke uthi-ke Samuel wena Saul utithatha ngazuthi nawe umuntu nje lebe kufanele ukuthi angasenta sono lesincane because I'm sure ukuthi Saul abethethe ngathi sono lesincane wena. Haleluya. Ungasenta sono lesincane wakhohlwa ukuthi likamelo lakho noma le-office losebenzela kulo wena lingetula lifanele lebantu nje. Haleluya. Uyinkosi therefore nguwe inhloko yayo wonke onke lama-Israyeli lapho. Haleluya bazalwane. Lokusho ukuthi nawutoba wena nemoya wokungalaleli noma kanjani labantu lobaphethe batawukopa kuwe bafune kwenta umoya wokungamlaleli uNkulunkulu. Haleluya. Uthi ke ke verse 18 Simakadze wakuthuma wathi hamba ubabhubhise bonke labantu lababi labangema-Amaleki ubahlasele uze ubathanyele baphele bathi nya. Awukamlaleli ngani Simakadze uyithumbeleni le mbango wena lokungemehlweni aSimakadze. Ungathi uthi Samuel akakhanuki argumisha naye uthi okay ngiyeva ukuthi akusiwe uthi ngemasotsha noma kunjalo nguwe lokubekwe on top. Ngiko ke ngithi uwendeleni. Haleluya bazalwane. Lokho ukuthi kahle kahle kude indlela ekubalekela leli cala leli kusona. Noma ngabe yena nebutsotsi bakhe bekathi ukuthi ikhona la ngabaleka njengoba besalisulele kumasotsha leli cala. At the end nguye lobeka responsible. Haleluya. Uthi ke Sawula wathi ngani ngimlalele Simakadze. Ngile kuyokwenta lo msebenzi Simakadze. Simakadze labemthume wona. Kunjalo bazalwane, kuwa endleleni yaNkulunkulu kuhamba nenkhani lengaye emuva. Haleluya. So utsheliwe nalokuthi ube wrong ngani, kodwa uthe ngimlalele, ungazi ukuthi kanti bekafuna ngimlalele kanjani, ngoba phela ngimlalele mina ngayokulwa. Haleluya bazalwane. Inkhani lenkhani lesahamba ngayo Sawula seyiyasho ukuthi akasesiyetha Sawula. Because abethe Sawula emandla ekuphindze aphindzile intando nalencebo yaNkulunkulu seyimtshele letizathu ukuthi noma ngabe bebeyithethwe lamasosha lembango bebesatiko ukuthi athathwa nguye. Noma ngabe bebeyila lamasosha at the end nguye lebeka responsible ukuthi abone ukuthi kwenteka njengoba uNkulunkulu akhulumile. Haleluya. Uthi ngani ngimlalele ngiwabhubhise onke ema-Amaleki. Haleluya. Ungathi-ke asaceda kusho njalo soyakhumbula ukuthi uyakanga wabhubhise onke manje. So uphinde udikhunta yena udijujuta yena uthi-ke ngasemda nalo angaki inkosi yami. Umbuto uthi kusho into bani-ke ukuthi wota naye angaki. Haleluya. Ngoba phela uthi ke uyalobhubhisa bonke. Uthi yena ngibabhubhise bonke. Kunjalo engasemda naye angaki. Lokusho ukuthi vele lapho sekukhombisa ukuthi akakalaleli. Manje-ke lokubuhlungu noma esasho njalo uyabona lokuthi vele wonile kodwa nani kude tisola Sawuli. Haleluya bazalwane. Solo akatisoli. Uthi-ke emabutho athathele imbango uyaphinda uyagcizelela athathe imbango yetinkomo ukuthi kuyoba ngumhlatshelo kuSimakadze Nkulunkulu wakho eGilgali. Haleluya. Kulapho-ke bazalwane kahle kahle le sermon yami le ngifuna kuyibhekisa lapha ku-verse 22 na-23. Haleluya. Lapho sathi khona Samuweli Simakadze uyajatshuliswa yini iminikelo yekushiswa nemihlatshelo kunekulalelwa kwelivi laSimakadze. Haleluya bazalwane. Ngithini ntambama bazalwane ngithi uyathi uNkulunkulu akanandzaba lokuthi ukhulume tintfo ngithi wathi asente yena abe siqalo nesiphetho sako konke kwethu. Then thina simbeke eceleni sihambe siyokwela sicethe sithi nasenike ngenxa yemusa la ubeke kithi bazalwane ngoba uNkulunkulu umsa wakhe akakumuki. Amen. Ngenxa yalomusa lasinike wona sihambe siyokwela ngekwenta kwethu bese sifuna kulandza le minikelo lesibuya nayo lela besenta khona sifune kutohambisa yona embili. Haleluya. Kwakazi ukuthi nasesinikele ngaleti mali tethu lesinato letinkulu uNkulunkulu ubese uyasi-elevate usibeka kulesinye isihlalo lesikuthi simsitile thina uNkulunkulu simnikelela ngemali lephathekayo. Ebazalwane uNkulunkulu kulinde lokho. Haleluya. Akenandzaba neminikelo uNkulunkulu lanendzaba nako ukuthi livi lakhe liyalalelwa yini. Haleluya bazalwane. Kukanengi sibazalwane siyayishiya indzawo yethu nangingabekisa bazalwane hayi kabi. Nangingabekisa bazalwane kukangakhi lapha khona sitholakala ngelilanga lesalincuma saligcoka sitembu ukuthi sisabe sinawo uNkulunkulu. Sibe busy ngathi sengisemsebenzini. Haleluya. Kulesinye isikhathi nalemsebenzini kude lelithuba lokuthi kuvuleke nje sinike kube naNkulunkulu sobabili sikhulume. Haleluya. Ngisemsebenzini ka-understand uNkulunkulu ngoba kufanele impilo letha kwishumi. Yalo nje ukuthi umsebenzi lasontweni omkhulu wetinkonzo ka-Good Friday kawuvela sekuyonikela nikelele Good Friday. Haleluya. Kwamazi ukuthi uNkulunkulu uthi enhlitweni ngiyakusita uNkulunkulu. So understand ukuthi ngiyakhona ukulalela ngithi into enkonzweni yakho ngenxa yokuthi ngisayosita wena lela ngiyakhona. Ngiyokufunela imali ekwenza umsebenzi wakho. Haleluya bazalwane. Uyazi wena Nkosi ukuthi nangingabafaki mina le mali yami kunemisebenzi etakubi ingahambi la nkonzweni. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu angagucula nemanje bazalwane igolide nasekufanele. Khumbula phela Jesu wake wagucula imfishi wayenta libhange. Haleluya. Ithi manje wathuma Petro wathi akahambe ayodoba. Haleluya. Ithi le mali lebebayifuna yimthelo lebese bafuna kumgiba ngayo uthi awukhiphi umthelo wena njengokusho komthetho. Ithi wathuma the Peter uthi akamboyilanza elwandle. Wafike wadoba kwathiwa the first fish otayibamba ilapho le mali. Ebazalwane uNkulunkulu kude nangena kusebenzisa nasathina nasanesidingo. Haleluya. Konke lesikwenta phambi kwaNkulunkulu sikwentele ukuthi siyamsita uNkulunkulu. Haleluya. There is no way lesingamsita ngayo uNkulunkulu. Kungako ngiyaye ngilimale emphefumulweni wami nangiva abantu labanye babo babazalwane bakhuluma ngekuthi emasondo akhona la ukweleka iminikelo yokudla lidlanzana lethidi. Haleluya bazalwane. Ngeke ngibe nako lokuthi okay noma ngabe kuliciniso ukuthi kulamanye vele abiselwe lokho. But mina nasenikele it's like ngibeke lo mnikelo wami elathini laNkulunkulu. Haleluya. Elathini laNkulunkulu ke uNkulunkulu bese kuyashiswa lento lekubekwa lapha elathini. Kungakho njena nangesikhathi Elijah amemetela umlilo ukuthi awehle ezulwini utoshisa umnikelo loselathini. Lithi wehla lo mlilo washisa konke waze washisa ngisho manje. Haleluya bazalwane. Ngithini bazalwane ngithi mawungumzalwane iminikelo lesele soyibekile lathina uNkulunkulu. Ungagilimati ngekufuna kuyati ukuthi yendeni. Haleluya. Wena sowubekile thatha ngekuthi sowushisile. Haleluya. Wabe wawufuna yini umlotha wena leseyishisile. Haleluya bazalwane. Kungakho ke utawukhandza Sathane akusebenzisa lokho, akusebenzisela kuwisa labanengi. It is true bazalwane, nangabe ungakatani kahle naNkulunkulu, nakaqhamuka lamavila akho ayashifta vele kancane endzaweni. Haleluya. Baze babekise sikhuluma mina ufike lo mfundisi lona ethe ngisho sicathulo. 2 years down the line umuntu ohamba ngayo. Haleluya bazalwane. Kufakazela ukuthi vele kahle kahle inceku yaNkulunkulu into entozi imali yakho emnikelo. Kahle kahle wena uyasitha. Yebazalwane. Material things are disisiti kulombuso. Haleluya. Umnikelo lo umbeka la, ngiwubekela thina uNkulunkulu ukuthi akawushise uNkulunkulu ukuthi umlotha wawuwele akusamfani mina. Haleluya bazalwane. Wa nangabe inceku iwusebenzise into etingasito kwayo nemajazi ayo mina naNkulunkulu ngiyentile inkonzo yami. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kungako-ke bavele buhlungu labazalwane labaye bakhulume le nto leyo ngoba it's like aba understanding baba ukuthi kude lesingakunika uNkulunkulu kufanele umbongo. Haleluya. Kungako simnika lo lucobo lwethu because there is nothing le valuable uNkulunkulu efanele imisebenzi layenzako empilweni tethu. We can't ngeke sikhone ukumbonga according to nasentela kona. Haleluya bazalwane. Amen. Uthi ke lo verse 22 ke kulalela kungcono kunemhlatshelo, kucaphela nekunaka kungcono kunemanoni etihanci. Kulalela livi laNkulunkulu bese uyalicaphela uyalinaka. Haleluya. Ngoba lana umtshela ukuthi kusho ukuthi Sawula walalela wona bathi wanganaki lokhu sithiwe konke. Haleluya. Walalela wayena part of the nkonzo. Wangasanaki ukuthi uThidiwe angabulale konke. Uthi ke verse 23 ngobe kuhlubuka kufanana nesono sekubhula. Ibazalwane nakuna ngihlubuka kule le akusho ukuthi wobe ngikholwa ngenxa yokuthi ke bazalwane esontweni bangiphethe kabi ngase sengiyayekela. Abiyela ngokuthi iphile levena. Akushiwo lohlubuka lokho bazalwane. Amen. Kusho nakuhlubuka lokutawenteka kulakhathi endlini yaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu sowukhulumile nami. Haleluya. But leli livi lakhe ngalishaya indiva ngambona ngithi akakake basho lutho. Ngalo ulilalela noma ngekwenta lo langitshela kona mina personal kwenta nakushoko kimi uNkulunkulu. Ngihlubukile kanjani. Haleluya. Nani siyaliva kuyasho ukuthi ngenxa Sawula akakalaleli nami umushilo sengalile. Ebeleni yena umhlubukile usho njalo lapha ekuqaleni ku verse 10. Uthi Sawula umhlubukile. Haleluya bazalwane. Nathi ke bazalwane siyahlubuka sisekhathi endlini yokukhonta sihlubuke. Ngenxa yokuthi lakusho uNkulunkulu asikuthathi. Asikulaleli asiwenze. Haleluya. Uhlubuka lokho bazalwane. Lithi ke leli lana lokuhlubuka lokho kufanana ncamashi nesono sekubhula. Sibazalwane into ekuqala lesinaka ngokuthi sibazalwane angisandi nyanga ngifunda ukuthi nyanga ngikhwamatala. Haleluya. But lithi leli laNkulunkulu nakuhlubuka le ndawo nalapha endlini ngiyafanana kuyafanana nalesono sekuyobhula. Inhlekisile ke bazalwane lenzaba nangiyifunda lena ngobe siphetho saSawula, Sawula uphetha vele ugcina uyahamba uyobhula. Yathi seyifikile impi ivivile. Wathi nakabikelwa ngayo Sawula wabathi uyabuta uNkulunkulu ukuthi enenjani nalo kwabaphi impendulo. Wababatha ngibani langaconza kuye kwabaphi impendulo. Leso sikhathi sowufile Samuel. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu wabe usuyakhumbula ukuthi nangisesemandleni ngisahamba naNkulunkulu ngaticosha inyama. Haleluya. Letinye ngatibulala. Haleluya. Naletasala letasala ngenhlanhla nakadikho lana nati-verify. Lithi manje wena usuyabuta Sawula si ngingayithola phi nyama? Basho ngithi ikhona leyasala endaweni yokuthi. Lithi wa disguise ukuze aye khona. Ufakazelana Sawula ufakazelana indzaba lethi lokuhlubuka kulalela uNkulunkulu kuyafana nesono sekubhula vele ugcine uyabhula. Bazalwane uNkulunkulu ukhuluma kimi empilweni yethu every day singenzi asuke uNkulunkulu abinzi. Ubaba athi uNkulunkulu uthi wena kanjena kanjena livi lakho linjena uthule nje uNkulunkulu wona lesono sehlubuka ungasivumi. Haleluya. Abinze uNkulunkulu. Ubaba athi ubaba athi ubona kuyabhetha mbamba leti. Haleluya. Ngoba injongo yaSathane bazalwane ukuchukuluda uze ugcine uwile. Amen. Lokuthi letinto tiyabhetha babese yena sathane azayisale ngimxolela sekubhethe kakhulu. Uyangeda. So that at the end kuyonikisa Sawula kuye ukuthi eish kodwa nangale vele kumnyama bekukhona kuphila. Haleluya. So uyaqala uyajika. So uyofuna utshelwa live ukuthi ume njani. So uyofuna kubonelwa live ngempilo yakho ukuthi umephi. Haleluya. Lokhu nje ibheke impilo yakho. So ufuna kuyotshelwa nguSathane ukuthi impilo yakho iyaphi. So uhambile wayobhula. Eqala lokuhluma baze sesiyabhula nasekhathi ebandleni. Haleluya. Sengiyabhadala imali ye-one on one. 2000 ukuthi ngiyobona ingcebe kafika ingitshele indzaba tami. Haleluya bazalwane. Umuntu uthi engabe vele manje sengitshela indzaba tami bekashilo uNkulunkulu namhlanje langa siyokuva letindzaba tami. Haleluya. Lena kusukela phansi ngize ngigibelele ngihambe. Esinye isikhathi ngize ngiyondiza ngisho undiza. Ngiye kamanye emave ngiyofuna indzaba tami. Uthi umuntu akekho uNkulunkulu la longangitshela letindzaba tami. Haleluya bazalwane. Nginakile ke lendzaba lethi lesono lesehlubuka siyafanana nesono sekubhula. Vele bazalwane sisiholela esonweni sekubhula. Siphetho sethu siya lapho bazalwane. Sengiyofuna lusito. Ngaqala nge-anointing water ngike ngathi hhayi ayifiki la ngifuna khona. Ngigcine ngiphume mbamba. Haleluya bazalwane. Ngigcine ngiphume mbamba. Ngiye enyangeni straight. Haleluya. Haleluya bazalwane. Uthi ke lo verse 23 ngala second part yakhe ithi nekutigcabha kufana nekhona lithixo. Njengoba walile uthatha umyalo waSimakadze naye sewukwalile ukuthi uchubeke kube yinkosi. Haleluya bazalwane. Lokusho ukuthi kulokungalaleli uNkulunkulu lentolo levumbuka lakhathi ziningi kakhulu. Lokufaka ikhathi sono setigcabha. Haleluya bazalwane. Empeleni lokutigcabha bazalwane kulokuthi uNkulunkulu usho lokunye nawe wena lokunye. Amen. Utigcabha lokho nje kodwa utigcabha siko lokuthi indawo zingangena lasontweni nje ngumswenko lomkhulu. No, utigcabha bazalwane lokuthi uNkulunkulu uthi leyena lokho then mina I'm doing the other. Sengigcaphile phambi kwaNkulunkulu. Empeleni sengiphakamise isitulo sami salingana nesaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu ke awuthi ungena half the job noma ke ulanze ulalele livi lakhe halfway bese uyathika ukuthi sowenzile. Kwenta halfway uqeda uwenza. Haleluya bazalwane. Akayithathi uNkulunkulu i-partial obedience. Haleluya. Ufuna simlalele ngalokuphelele. Haleluya. Uyakuba walalelwa ngenye indvodza ngalinye ilanga. Yamlalela ngento lebucayi kakhulu. One and only son lanaye and amthole esigabeni la ukuthi khona ithemba alisekho. Ukuthi angaphinde athole lomunye. Haleluya. Wamthola Isaac. Wathi uNkulunkulu thatha yena. Uyomnikelela naye, uyomnikela emhlatshelo. Yalalela le ndoda bazalwane kumadima. Haleluya. But kulokulalela kwayo yebo le lo mlayeto uphumile umkhulu usabeka. Ugcina futhi uhlabe enhlitiyweni bazalwane. But yehla nelifakazi lendoda lentsabeni. One ayikamluzi nalomntwana. Haleluya. Two, ibuya seyinebufakazi ukuthi uyati nawusentsabeni yasomandla unekubonelelo. Haleluya. Yehla seyimanti kangcono uNkulunkulu so ivelelele lesayidi lakhe. Haleluya. Uthi kude lokungeke kwenteke kimi. Phela nawumlalela. Haleluya bazalwane. Kunetinto letiningi lesilahlekele bazalwane ngenxa yekwana kulalela. Sikale. Haleluya. Ngaze ngakhumbula leli vesi lelifakwe ngumzalwane into leguphini. Leli vesi lendzaba yemana ukuthi bantwana baka-Israyeli bathi sebatsheliwe ukuthi imana aniyibuthi ikale langa lelilandzelako nibutha yangalelo langa kuphela. Niyisebenzise futhi iphele. Haleluya. Lithi manje bake bayibutha bebayibutha labantwana baka-Israyeli. Bathi bangayibutha lokwentekako immediately ngasasa bayikhanza iphethu batikuna phansi. Because bahluleke kulalela ukuthi nithathe yakalelo langa kuphela. Esikhathini esiningi bazalwane siyakushiya kulalela sentiwe ukuthi sinefiye ukuthi nasekungembeki ke. Haleluya. Ngiyakhumbula fakazi babedlamini ngalinye ilanga ukuthi wake wamtshela uNkulunkulu wathi thandazela nami umuntu. Haleluya. But ngefiye ukuthi nasekungembeki ke. Wagcina ngingalaleli. Haleluya. I'm glad ukuthi wagcina sivumile nesonelo soNkulunkulu wakhe kusengumini. Haleluya bazalwane. Kuningi lapho uNkulunkulu akhuluma nathi into khona singalaleli. And kuvamile ukuthi nalokungalaleli kwethu bese ema consequences enteka masinyane. Haleluya bazalwane. Ngiyanakekela ukuthi lesinye isikhathi uNkulunkulu inkonzo lekhulumayo yonke layibekile kithi eze lese basindisiwe ubeke ukuthi leti ndzaba takhe asihambise kuze ukuthi babe banene labaphethele embusweni. Haleluya. Kuyenteka uNkulunkulu akulayele certain people athi hamba lapho ufike ufakaze ngami. Babathe labantu laba. Haleluya bazalwane. Ugcina ungayilaleli livi laNkulunkulu. Haleluya. Ungalilaleli bese ngekudliwa kunembeza ukuthi angalaleli leli vesi labantu laba kumele ngifakaze kubo. Sengiyena ngiyofakaza ngala. Sunday bazalwane. Uthi uNkulunkulu angifakaze lapha ebhaleni nalokuhlupheka. Ngala lapho then sengiyena ngiyofakaza la. Haleluya bazalwane. Akusiko kulalela lokho uNkulunkulu. uNkulunkulu uthatha netsinga linye. Haleluya. Kuthi indlela engabe sesemuvimba ngayo lokho ngalinye. Haleluya. Umcoka ukulalela uNkulunkulu bazalwane. Bese ngishilo ke ukuthi lokungalaleli kudala tinkinga letinye letinengi noma ke kudala tono letinye letinengi. Sawula semkhandza lana one ungena umoya wekugugumela pride. Sikubona ngani lokho? Sikubona ngokuthi uziyodakhela litshele sikhumbule. Haleluya. Pride uva ngathi nami sengindime sekufanele nami kube khona lokho ehlala khonjulwa ngakho. Haleluya. Cale lendzaba ekuthena ngalaleli uNkulunkulu. I think abenako lokubuka lemphawo lakuyenayo ukuthi hey tikhuluphele bona tinkomo. Ngiva ngathi nami sengibeke esigabeni sethi ngimuntu. Haleluya bazalwane. On top of that bazalwane simbona Sawula ungena umoya wekuba nenkhani. Haleluya. Nakathi nje na asaphinza intana naSamuel athi Mosi ngilalele ke. Ngidile ke kakusho uNkulunkulu. Umoya wenkhani loyo and uqhamuka sowunemandla kakhulu. Haleluya bazalwane. So rebellion so stubborn. Haleluya akasatsheleki. So wala noma angiliphi igama natshelwa lokho. Haleluya bazalwane. Kunjalo nasenkonzweni nasendlini yaNkulunkulu. Wakufikela lo moya wokungasafuni ukulalela livi laNkulunkulu. Utawuhlala la ngekhathi bathi ube stubborn. Nokuthi kude lokutawendiwa la khathi ekonzweni ungakuthansuki. Haleluya bazalwane. Yonke into uve ngathi ungathi lo bekungakamele thawende kanje. Kumele ngabe ukwende kanje. Kube nje lokutawendeka wena uve ngathi cha kwendeke kahle ngesithathu. Moya we-rebellion, moya lokudalwa ungalaleli. Haleluya bazalwane. Indzaba ke ye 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 stubborn ngiyo nale bese seyibanga ukuthi utikhandze wena kwangathi nanawe sowunenguNkulunkulu nje kwawena. Haleluya. Lokuthi ezakhuluma uNkulunkulu wena ukhone lokuweya uthi okay ushido uNkulunkulu but ngiva ngathi angithathe nako kufunwa nini. Haleluya bazalwane. Lokuthi sewuweyile wabona ngathi ey lo uNkulunkulu kuyasinza batawuthini bami. Ithini le ndaba? Ithi wehlise Sifanele kuyaphasa akafanele wakuthola la kufunako but ufanele ukuthi uphakamise abantu ukuthi na jabulise labantu. Haleluya. Wena ithando yebantu ungayenti leyaNkulunkulu. Lesinye isikhathi wena abantu u-idolize abantu. Lesinye isikhathi i-idolize wena. Haleluya bazalwane. Nalesikhathi kumele wena isinqumo ukhethe between wena naNkulunkulu. Then ukhethe wena. Then automatically you become an idol to your own self. Yes. Haleluya bazalwane. So uyikhonda wena. Haleluya. Kwangazuthi umoya wokungalaleli singadlalela kude nawo bazalwane because isikhathi esiningi sikhanda sesimele sithi sesaba bantu kunekwesaba uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Eh uhlakanipha ke lokungiko lokuya kuNkulunkulu but ke nasisenda lo moya wokungalaleli sisuke si acknowledge ukuthi uNkulunkulu thina sihlakaniphe kangcono nalokusho kuwe. Haleluya. Lokho ukuthi sithola sesihlakaniphe kube ndlula thina uNkulunkulu. Kungakho sikhetha kwela lokufuna ngithi kanti lithi livi laNkulunkulu ucala kwehlakanipha lokhu uNkulunkulu. Haleluya. Besaba uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Empeleni injongo yokungalaleli automatically isuke seyikhweshile enthandweni yaNkulunkulu. Lokhu kubanga ukuthi uzugcina ungalaleli usuke sowuphambene nenjongo yaNkulunkulu. Haleluya. Ungabona Sawula letinto naleso sowuyati uyatigcogcela tona bese nenjongo lephambene. Amen bazalwane. Haleluya. Amen. Insindiso ke bazalwane lehamba yodwa lethe iobedience ilinde futhi iyaphela ishabalala. Haleluya. Ngeke ikhona ukuyibeketelela le ndlela kuze kube sekugcineni. Itawuphelela endleleni because uNkulunkulu utasishiya nangabe singalaleli. Lithi livi lakhe singamjabulisi mongcwele. Simjabulisa ngani mongcwele? Simjabulisa ngalokuthi akhulume kithi. Si-obey. That means si-disobey. Haleluya bazalwane. Uyadzabuka ke moya ongcwele kanjalo. Amen. Bazalwane lithi livi laNkulunkulu nawufunda encwadini yabaseRoma 6 kanje chapter amen uverse 15 ya 19 lithi ke pho ke sawuthini ke amen lithi sitawuthini ke ngalokhu ngenxa yokuthi sesise sethi asaphili ngaphansi komthetho kufanele yini ukuthi sibe sesiphila ngekutiphatha nje. Haleluya bazalwane. Haleluya. Bese liyaqhubeka le vesi lithi manje umuntu uma sigcili saloku laphila phasana. Nangabe wena uphila phansi kokulunga utawuba sigcili sekulunga. But nangabe usigcili sesono kusho ukuthi kahle kahle wena uphila phansi sesono. Haleluya bazalwane. Kusono bazalwane kwala kulalela livi laNkulunkulu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Empeleni uthi Jesu incwadini yaMateyu chapter 11 nawufunda verse 28 uthi wotani kimi nonke nina nisimva kunalemkhathele. Haleluya. Bese sawuthi nitaniphumula athi lijoko lenu lelisinzako lilahleleni kimi mina ngiyawube sengininika lelami lelilula. Ngithi bazalwane ngithi besithwele lijokwe lenzangempela lijoko lesono. Haleluya. Sono besisentisa lesikufunako sona. Haleluya. Sisiphilisa nalokhuni ngeke ngachaza ngalendlela ngathi uyathi kude umuntu ogcilana noma ngikude esigaba lesigcilatana namasathane ugcila aphinda ngakubona. Haleluya. Then seta kuJesu salothulwa khona lesono. Amen. Kuleli joko bazalwane lakhuluma ngalo Jesu. Leli joko lesono lokugcilatwa sono sikuthululela kuJesu. Uthi ke then yena uthatha lakhe lijoko lelilula abese usethwesa lona noma ke usinika lona. Uthi ke lilula lakhe lijoko futhi eze sithwele lona sitaba nekuphumula sethwele lakhe lijoko. Ebazalwane leli joko lakhuluma ngalo Jesu unayo i-obedience. Amen. Sitawuthatha lokulalela sikuphathe njengejoko ukuthi noma ngabe lesimo ngiyasiva senyameni sesithi kufanele singangidisobey but because I'm carrying the yoke ya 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 Jesu kumele ngilalele. Haleluya. Yebo kulalela ngalesinye isikhathi ithi ukuthi uhlabelele lesinye isikhathi nokulalela kupita ngisho kuphila kwethu. Haleluya, haleluya bazalwane. Sisayihamba lendlela yethu sibangise khona ekhaya. Kwangathi uNkulunkulu angayivula indlela yethu silalele kakhulu kunakuqala. Kwangathi kulona lowo enhlitiyweni nami ngaba nawo ukuthi Nkosi ngiyaphenduka kusukela namuhla, ngiyafuna ukuqala ngama ngikulalela wena. Haleluya.